Oke. Oke, mantap udah. Ya betul mereka mah tidak pelawat Oh iya, kamu siapa tahu arung kesalahan di son. Oh itu mulai pun rekam. Olo. Alana na rekam na tarisade satu ngadalan do Sony mobile gana sabi 3 video Ayo notari rekam opat hari sauti pamate rekam muse. Ibadah. Sony do cara neto. Jadi sa sesi misalnya direkam dungarong istirahatna pamate stokin. Lo. So nang bal-bal gahu file na. Betul. Ang bau suruh kita nilau memecah. Sadar rekam menali dipecah-pecah mana. Oh boy to. Mate do pemik nai ketua, mate do pemik nai. Anak kan yang dia kita yang mulai. So to songkot mate. Ngata kas be? Enggak tadi dia. Tadi dah be. Oh. Dayau pe ngabui hure kamate ngata kas be. Enggak. Ngaboy. Jadi aka dongata nasi molo bino songon na di huriata 10 perintah Allah. Gitu. Molo uhumon semacam semacam kebiasaan teh. Nah tersirat. Hukuman bisa betul lah. Hukuman teh. Hukuman. Aturan dohot hukuman molo melanggar aturan atas soal ini. Jadi hukuman ini. Jadi ya nggak boleh kita mulai. Pak Billy. Halo, Naudi. Jadi bui hati yang makatai betapa mate maju mate. Oke. Di mute mah. Halo. Gangguan. Kalau alai mau dungan no sesi diskusi kita, doiman noni. Jadi sona hodot nakin, perserta dia melotuk sikopan non bahakon, anggo bahano dak pola dicatat bukti penot di WA. Jadi patik dohot uhum taringot tu panakon. Bahasa dong ide dia sebagai pemain cadangan pembicara di son alahu bereng di hutan nami na trend do penwa yang kapanakon serong nian merah sesuanan pisang mago acimun mago rambutan mago jeruk mago butik mago tangan dong naso mago molo hita di kota on HP mago laptop mago motor mago Hepek pemago, mau di pemerintahan, mau di struktur di perusahaan, ada pemerintahan marah paling utama. Jadi berpikir mau perlu dora marcari itu taringot panakko onon, kalana jauh lebih bijak budayata najului taringot panakko onon daripada si saunari. Jadi mau makatahi taringot tu panakkoon sabadikon budayata na diajar hendak kita najulu itu saunari memang mundur do kita lebih bijak do kita najuli kabereng ma sebelum dia pembahasan lebih lanjut ya dong 10 item di sini kalian nak 10 ya tikotik deh kumulai masian hata naman dok, hatok mangan na tinakko, lebak mangan na sinuan. Memang molo siak kataon, adong do daon, molo sinua suasana memang dang langsung jadi adong masilna. Alai molo perlu diiba misalnya suasana si panganon manang na pinahan, na paling hatok mamanakko. Soni marupani. Adong do na manakko terdapot, adong do na manakko on, ala dilapor hon na manakkoi, di pabuan na manakko itu na punaugasan. Kona do hata na maddo nyupat suhat, pada harapoton na, tadaru na tuho manakko, tadap hadapotan na. Anggona tong, mulo manakko si songonon, dang manakko rajao, mana terdapot.
mana aso diakui mana panako ini. Nah, perjulu lama di polisi filosofi raja dohot hatuban di halak bata. Sudah dulu halak bata anak ni raja, sudah itu guru ni raja. Tes tuh nih boy. Dengan kita di tubuhon gabe anak ni hatuban, manang burung hatuban. Jadi memang filosofi raja on sangat konsep sentral doon dihabatakon. Alai mulu tadok raja dang gabe dohonota penguasa wilayah manang punya kerajaan dalam artian menguasai wilayah songon kerajaan-kerajaan asing. Memang raja detok songon ini harus disinggah mengaraja bisa betul bukan penguasa wilayah ya. Namanya figur yang mempersatukan perjuangan ya. Jadi memang dalam struktur sosial nih habatakon bu itu tabere konsep nih rajaon misalnya raja gula-gula, raja lematugu, raja guru dia sudah do raja. Darong nasu raja. Di dalihan natulupe sudah do raja. Ya. Tentu lawan ni raja di filosofi ni budaya tak ima hatuban meludang raja bahatuban mai jadi agak hitam putih dong dangadong di tengah-tengah anak rupa ni kan jadi dangadong bolos di perusahaan manajer atas manajer penengah manajer bawah meludang raja bahatuban. Nah dulu mah dimensi ni raja nah bu tabereng di budaya ta nah perjulu dimensi raja sian kedudukan nah paduahon dimensi raja sian materialitas nah patuluhon dimensi raja sian pangalaho perilaku nah perjulu terkait tu dimensi raja ni kedudukan memang adong do raja alani kedudukan, alani pengetahuan, alani kemampuan. Misalnya Raja Bodda, Raja Pathata, Raja Parubas, Raja Kapal, Molani Hamurao kan, Raja Miak, Raja Sawit, ya. Kemudian Raja kedudukan dan di Jogja adong Raja Jogja, Sultan Jogja, anggoy monarki formal. Mang na Jepang, mang na di Inggris, harus raja pedang mengatur formal. Raja menurut banyak perjuang. Dapat dua hon dimensi isian segi material, materi. Nama do raja perbahu-bahu nabulun, parama balu, balunon. Berkaitan waktu menjawab untuk menyediakan makanan dan keperluan bagi keluarga. Kadang dong muse pengertian nih raja dari sisi perilaku. Jadi omba dimensi pengertian paling cocok to konteks on, to konteks panakono doda anggota konteks na asing tapi dangon konsep raja na cocok. Molo konsep raja dari konsep raja dari segi perilaku. Jadi dituntut dohalak bat tapi berperilaku rajani. Kalau raja resmi, anaknya raja, guru raja. Kon adi berperilaku, molo berperilaku buruk berarti dang raja hatuban. Jadi Oputan Jului menuntut kita satu saunari masuk berperilaku kita rajani, berperilaku seperti orang yang bijaksana, orang yang berlaku adil. Baru lama kita tu panakon, tentu dimensi ni makna ni raja, nata kata enak ni, lima raja berkaitan dengan pangalaho. Lama kita tu panakon.
Adong dua ragam ni panako di budaya ta najului. Sudah sangat relevan do malah do berkurang tindakan ta pangalahot ta paringot kuda panako. Napar julu tak aja. Napa dua hon. So dia do gebaran di tak raja. Sada ulas ton. Dimuat manuk nidongan sahuta. Ya. Gabi si panganon ni tamuai. Golak pajupang napunasai dan napuna tugasani. Alera janami narodo terdokta. Gabi buat kami manuk muna lah nasida. Muaing pabuahamu maargana. Sadia do kararon kamu. Jadi mau tak juli tak podo si pabua. Alai girado di pabuai. Jalan boy muruk na punau gasani nakpe di bagasar rohana mana muruk. Ngasongon ni ajaran diajar hono kutta. Dang boy muruk na punau gasani nakpe di rohana muruk. Jala dang boy rohana ni mana gararna lubi sekian pokokna. Jadi mau tak kuraja ikon suang pokok do. Suanan mangani pinahan naik takonai ikut sayur pangidon nasida gabi karar. Adong do sama paringot ku tak kuraja. Dedang segala situasi sebetulnya tak kuraja. Na urgen, misalnya alani lapar. Ada keperluan yang sangat mendesak. HP pemilik dan adong di tempat. Dari Julu Hata. Hata na Bapak Budi. Tindakan perjulu. Jadi adong do motif na mendasari itu tidak baik. Gunya lima saya alani akka emergency dohot situasi dari perjulu itu baru pe aso di Papua. Jadi adong do itikat baik tasoni mah syarat ni tak kuraja. Jadi dong gue tak kuraja laho tu kegiatan rutin sehari-hari. Nah, suku mana misalnya mangan, manang na terdesak sonak pinandiro atau monesida, dan gue gabe tiap hari mana tepat kuraja, gue dang be tak watuban namai. Hukum ni hatuban nama satu patu si molo saya rutin di mana ko. Contoh tak kuraja, tabereng mapinahan. Buido tak kuraja tu pinahan, tarsongo manu, biang, babi, lubu, korbo, buido tak kuraja. Alai patangna, dang bui tak kuraja tu pinahan, ima guarna pinahan namarutang. Molo pinahan namarutang artina molo manuk namarpira. Kalau molo nakko onan non gabi putus do atau manang na molo misalnya lubu na lagi berdenggap pamata bakaran molo manuk jabbe na martaji alana mungkin na juluya dong do persabungan ayam. Jadi umma warna pinahan na marutang anggo memang dambui tak kuraja tu son molo manakko hika pinahan na marutang uhum yon ima uhum takko patuban kasoni mataringot tu pinahan molo suasuanan bui tok tak kuraja tu suasuanan misalnya kan payur
suasana asing alai dengan asal manakko ang so kami hui ang tegalega no jului molotinakko jagu jagu ni upang kosongan na tinakko apa nggak bisa tahan lampunya dari dalam kan? Enggak. Kenapa nggak dari tadi diambil ditarik Itu gitu? nggak dibilang dari situ kuat harusnya. Ya, dari Nongkrongnya di situ. kayak mana pun dari awal itu udah nggak mungkin. Aku nggak ngitung satu paket uang. Aku raja di warna alana ngataboto dang adok tadana takuraja nasida. Memang adong dosara ni takuraja molu suasana konarun tadana. Jadi sebuto na puna ugasani. Tabereng misalna molu gadong tinakko ikusuano do pakal nai. Tengok do perato dia do cara manuan gadong memang pakal nai takonggol lasta suatu tanam. Molo bulung ni suasana tinakko ikon digores bonanai. Molo jagung tinakko ikon diponggol do bonanai batang nai. Aso tarboto na ditakko raja. Molo tubuh misalnya tinakko ikon nisuad do pakal nai aso mangulu muse tubuh ya. Tersono marupani simbol-simbol di molotak praja. Adang gue asal manakko ikon adong do tadda aso diboto nak punaugasan memang natak praja do suasana ni nasidai. Baru tutuak mak molo takkoraja hita tutuak olak ni hosnyari do alana hosnyari do hita mawas molo dung manak tutuak kita lo bisan hosnyari takwatuban nama guarne dungi musedang boy manakko tuak na termasuk tuak jattar tina tuak na tabung na belga jalan puna ugasani di bain nasida tanda bahwa tuak jaktar de ipatikon nasida hau tubonanai digijang ni hawi di bain nasida ma semak-semak gasian tempat nai petar boto di mulu tuak jaktar doi takwalana filosofi natong mulu tuak jaktaron bahak doi sini. Jadi mulu tatakko tuak jaktar berarti dang emergensi betong logikana. Alana macai belgado di sini tuak jaktar. Jadi mulu tinakko tuak jaktar berubah nama isian takko raja gabe takko hatoban. Senari berak takko hatoban. Molo takko hatoban tentu lawan ni takko raja. Manakko iba alai pangalahon iba, motif niba, niat niba, dak songon takko raja. Molo manakko iba ni pabuat tuna puna ugasan, umat termasuk takko raja. Alai molo dang ni pabua, apalagi ma ni parsuada. Berikutnya gabi tarboto iba panakko umat termasuk takko hatoban. Ni tuhor ugasan na ni takko ni hala oke termasuk don takko hatoban. Molo binoto na ni tuhori ima na ni takko ni halak. Alai molo so binoto do na ni tuhori na ni takko ni halak da termasuk di takko hatoban. Tentu beda donon uhum ni molo tinuhor binoto na ni takko ni halak alai dibandingkan tu molo tinuhor alai dang binoto na ni takko ni halak. Misalnya molo takko hatoban tu pinahan. Sonak tinani pinahan nama rutang. Molo tinakkoi takko hatoban mai manuk nama pira demi aka
Akka pinahan na sedang mengandung takwa tuban may. Molo tardapo tiba takwa tuban. Ya, molo pinahad do jala disido pe pinahani. Dang habis do pe dijual nasida, manang na habis do de yalla nasida. Jadi diseak do pinahani na takko nai disuruh ma panakkoon dijoloni na torok pahur korukon butuhani pinahani. Omma hukuman na barjolo. Molo isido pe pinahani, diseak ma pinahani, di pahur korung panakko omma butuhani dijoloni na torok. Molo zaman noengorra di pajang, di arak, di luar ni manggar may mana ima guarna simamitui. Simamitui artinya manggaran ma panakkoon pitu hali lipat sian hargani ugasan na takko ni manay. Memang karas do hukum ni oputan na jului taringot tu takko hatoban daktang pitu hali lipat. Karena hukum simamitui, adong do hukum 3 lipat, adong hukum 5 lipat. Alai hukum na paling tinggi memang simamitui ma. 5 hukum tu takko hatoban. Molo tinakko suasuanan takko hatoban jala molo adong do pe suasuanan ni mulak de tunap punaugasan. Molo adong dope. Molo dang dijual nasida dope, manang na molo dang di alang nasida dope. Dungi tong ma adong hukum simamitui. Je mulak do ugasan ni tunap punaugasan, mardado ma panakkoon, ima simamitui pitu hali sian pokok ni suaswadan dari takko ni. Muluhau diharangan. Muluhau diharangan ala najului konteksna memang bahak dope harangan di kita. Muluhau diharangan dangarong dope napunasa. Alai molodung sadahau dililit. Molodung dililit ador mangna dililit tali batang ni sadahau. Berarti nga adong tanda petik napunasa hawi, nape diharangan ni. Wedang bui takkoon hau naung dililit batangna. Molo tinakko hau naung dililit batangna termasuk may takko hatoban. Alai molodung do buruk lilitan nai berarti ngalilingi dililit. Ngalilingi dililit namar porni rohai. Anggui bui mau buatu ni. Molo tinaba hau diharangan alai disido pe hawi misalnya hau naung dililit disido pe hawi dan dibuat depe baru dibereng napunasai ma hau na ditabai alai sido pe dak termasuk depe takko hatoban alana hau diharangan to. Molo tinaba hau diharangan iba napunasa ni piakkon hawi diharangan ni ala dak skudo petikin lalau marubat tuhuta molo tinakkoi hau diharangan naung ni piakkon ni dongan takko hatubat do warni alai molo dung leling hawi tong diharangan ni ngaditaba dangra dibuat napunasai misalnya molo dipati donu bidok sataon molo binuati dak termasuk be takko hatuban. Baru taringot patik dot uhuk taringot tu panakkoon hatuban. Mulu manuhor na tinakko ni hatuban. Mulu dituhor na tinakko ni hatuban. Duktar boto ise panakko ugasani disuruh ma imana manggara mamitui. Mulu tarboto do dah. Pada suatu saat daftar boto. Ugasan na ditakkoi di paula maitu napuna ugasa asli. Panu hordang mardado
dang mardado panuhor molo dang diboto imana ugasan na dituhor di imana i sian na ditakko hepeng naung dipakaruar si panuhori di paula na puna ugasan imay tu panuhori dibayar panako si mamitui sebagian pembelian ini, biaya pembelian di panuhori di paula napuna ugasanima. Itu napuna ugasanima dapat sian si mamitui. Alai molo di boto panuhori do ugasan na takoi na ditakko mardandang dotong, mardadangi dotong panuhori. Dangdangna ima si panakko uhumna si mamitui, si panuhor uhumna dang dipaulak hepek panuhoran nai. Jadi murni ma si mamitui ditiup na puna ugasa. Kasoni ma dandang na molo manuhor na tinakko. Ba molo Jepang, rado molo tinakko suasana rupani manang na tahape na tinakko ditabuni hop panakkoy ugasan na tinakko nai alay adong mahalak Jepangan ugasan na ditabuni hon nai bado uhumna karigot puson molo Jepang ugasan na nitakko dihalak molo mago ugasan ni sada jolma ikut di pauso de di pabua tuna torok na mago ugasan na anggo na juli dia bang warna karena juli bangon personon sarana pengumuman doon anggo zaman peran di pasar tibudu pina juli dang adong pina gari na iban di Belanda Belanda baben negari on hatia zaman struktur sosial huta ini horja bius hatia zaman itu pe struktur ni sosial ni dohot pemerintahan ni bangkot kana jului memang di pasar do tempat nalahu mangibang mangna pengumuman anak lahir pe di pasar do bang bahkan janda pe molodung do janda sada ina sada guru-guru di pasar do dimupon di bang sudah mani umat di bang termasuk ma molodong akan namago di pauso ma mangna di bang ma namago do jadi molo iboto jolma Jepangan ugasanon ngai boto imana pengumuman namago ugasan ni sada jolma. Ibege mana pengumuman ni? Polan ibege mana pengumuman ni di paula imana? Di paula imana ugasan na di Jepangan imana ni dangadong madangdangi imana. Dangadong hukuman tu imana. Molo tardapo tanon ni sinamanak koy hukuman sibamitu itu mardala do polisi. Alay molodung di BG imana pauswani ebangi pengumumani namago ugasan ni sada jolma alay di parsuada imana di pasipi mana dang rai mana mangalehon ugasan na itakoi tentu marlaku doison hukuman dangdang mardaddo manggarar daddo do na Jepangan ugasani tuluh hali lipat margayar dangdo mardaddo na puna ugasani na Jepangan ni nak Jepangan alangay botoy mana ibang ngay botoy mana pengumuman warta soso alay dang ray mana dak hipasi mana lahu pabual tuluh hali lipat ma sian pokok nugasani di dadoi mana jala mulu pajutang do panakkoon mabayar mon sibamitu jadi 10 hali lipat ma
di dapat naugasan molo paringot kusono. Baru molo satu persidangan. Molo satu persidangan memang dikon dipatu para jahuta do akaraja paruhun hakim. Tetua karaja di hutai mai. Adong do raja paruhum na berfungsi sebagai hakim molo dong perkara panakoon. Molo struktur ni sosial ta, molo perkara bisa diatasi huta, raja huta do patupahon persidangannya. Molo danggoy diatasi di huta, mengido ma raja huta tu horja, aso raja-raja horja laho mengatasi permasalahan. Ala danggoy diatasi nasiga di level huta. Alai molo nanggu dia sida perkaraon di level Horja masuk dong ke level Bius. Menotibo. Dengarong bedi gijang ni Bius deh. Dengarong bedi gijang ni. Alai memang suatu saat molo adong perkara panakon buido rupani SP3 berhenti pemeriksaan. Aladang terbotoi sido panakon. Alai bahak duda tuna Juli. Dopak suarong dope agama tah bahak duda tuna Juli jalada tuop pedohok doon melakukan sidang paringot tu anak koonon di batu rupanya karaja paruhum adong madisi orang yang diduga mencuri disidangkan molo perdapok do panakkoon mengaku do mana nama nakko saya mah proses perkara dibagi mah. Jadi si panakkoon dakkolan si mamitui pengeluaran di mana. Tongdo pengeluaran kusude saksi na mengikuti persidangan ni oma warna pago. Molo hita pe molo mamiak marga hita misalnya pangaku kan itu merdala do pago-pago. Misalnya beretta mangala boru sileban tabain gabe boru sregar mengaku kita disaksihon dongat tubuta dongat sahutatta dongi hula-hulatta dinama mengakui tentu tersongon persidangan mai akan molo mabenggor di pengadilan tu kan belum mengerti guar, ope menambah guar marga atas songoni malogikana, duk saya sudah ulau mengapun dibayar hasil hutonima pago-pago, uang saksi bahwa sudah beres permasalahannya, ngaburu serigari, sonina persidangan panak potong. Jadi di sudai perkara di hitaan Jului, sebetulnya senari pe, terutama tu senari nuengon, ima tu pengakuan ima. Molo mangait dodak pulai bayi ni pago-pago, alana terserah keluarga ide, alai molo mengaku do, bayi do pago-pago, aladong do perkara si konjalo on niat kadongat tugu do, na buruk bayi. Baru saya berdoa matu persidangan, ala di persidangan non, adong do da tudisi. Molo mau do mangalului isi do nama nak tugasan, da tu makatai. Nah, ada tuan tentu molo sanari martangiang, molo najuli martonggo. Proses laho mengalului sedang pak betuna, adong mau pacaran martonggo. Martangiang mana sida da tua kula jaina bulun. Upacara ni luari mon hopok. Patupa mau pacara hopok, lahoma boto isi do nama nakoi. Tulu ma jenis ni hopok. Mulai hopok na paling sederhana, satu hopok na paling berat. Hopok na parjulu, hopok dahanon, hopok na paduaon, hopok sibora, hopok na tuluun, hopok bosi. Tentu berturut-turut don. Molodung do terdapat panakoi sian hopok dahanon, dangi babe hopok sibora do hopok bosi. Tersebut dia do hopok dahanon.
disuruh suhuton tentu na penugasan na mangido upacara hopok. Suhu parjolo laho mangatot dahanon. Dilihat datuan tentu martong mojo datuan andora so dilehoni mana dahanoni tuha suhuton. Bungi muse duksya kasuhuton dilehod datuima tu terdakwa ni kemajukan tu halak na diduga manakko. Jalai kor dijoloni na torop doon persidangan on. Dijoloni sude dengan sahuta. Jala na toropop pedoho do marhopok. Dang hon na diduga manakkoi marhopok. Kalain memang bolo na diduga manakkoi marhopok tarbo pe mana memang na toropi pedak pola marhopok beto. Alai selalu do marhopok dimulai sa kasuhuton. Alane ko jujur lo hasuhuton atong. Disuruh mana mengaton dahanoni molo dang boy tarpodutca berarti betul doi mana memang bersalah. Molo dang boy tarpodutca dahanoni. Nah, memang molo tu ke Kristen dang masuk akal biokan alanga karistek kita. Lain na julu puta marto tu bulajar ina bulon laho mangopokon. Molo dak tardapuk dope panakoi olak ni dipatuka mahopok sigbora. Molo hopok sigbora dipamohok masih borai. Disuruh dijama do jari-jarina. Kalau mosok do jari-jarina, toh mana masalah mai na mosoki jari-jarina. Baru molodang mapani saat matu hopok na perpudi, iba hopok busi. Dipamohok mabusi, nyarangan. Iba yang gak bisa ngonarang, marmera mabusi ini. Disuruh jolmaon mulai sa kasuhuton dohot nyon na diduga takoon lahu medegi busi namohopi molomosok do pakna memang masalah mai najului datu najului futa tu bodo ilmuna ala ni tiboni ilmuna bodo iba ben nasida mulu jujur jolmai nang mosok paknai. Jadi molo ta badikut tu muluta siganu paring waeng memang dang masuk akal bion. Kadang ngadong behita marhopok waengon. Alai molo hati agelek kita sangat do pedi ngotamu sejensi songonon. Molo mago he pengwi ngo do pena jului molo mago he pekku. Kutijur hoddo tijurhu tu telapak tangan dungi hu pas tapo mai do jari-jari dua mang nasada. Dia na bahat lau tijuri ba tu si mahududui si dora hepengi na magoi atas soni majelis nyonjai sampai tahun 90 HP sebetulnya arong no pesi jenis si songono nak pe nak karistek kita arong no pihak si songono molo tardapot do isi nama nakoi dibayar matong si mamitui alai molo kelebihan na merusak perkara semua dak cukup polan uhum na ngadong dak cukup polan uhum na itu tuhun puta itu satu perkara tentu si panakku gasanon dang hola si mamitui dibayari mana do pago do pengeluaran asing pengeluaran tu sibora pengeluaran tu busi pengeluaran tu dahanon do uang saksina pago-pagona be bayar kema sahuta itu macam juga do pengeluaran di panakkoon mau usaha tu perkara di songonon dang rama kunasida dan ngudui wilayana ima membayar si manutu mau daftar boto baru mau daftar boto panakko mau daftar boto misalnya hasuhuto pe mohok tanganna panakko pe mohok tanganna daftar boto akan atoropi be pahak tangan na mohok bagai bisudi manu panakko. Jadi meloduk terjadi si songono daftar boto sina manakko saya perkarai molo konstituan di ketiga surat pemberhentian pemeriksaan di saya perkarai dan adong membayar pago-pago tentu raja
hasuhutom nama bayar pengeluaran waktu dahanon bosi si bora ala nasida na puno na mangido law ala dang adong pago ala memang daksa to ise naman ako tabereng manuain bado relevansi pati dot uhum taringot ku panakon esensi ni panako takuraja ko berperilaku baik jala ikon terdesak jadi ikon adong do syarat terdesak bolo manak ko dangalani terdesak motif ekonomi do misalnya sudah tepeng umpah dan seterusnya anggui memang dak takuraja takwa tu banti senari bahak do panak pon waeng jelas sangat bahat sona ucari konak di hutan ami na bahat panak ko sa senari di kota open na bahat panak ko molo di hutan ami sesuatu na paling lazim waeng zero demi muse coklat bunyi acibun, bunyi kalapa, pisang, marmaguad don, sampai senari. Bahkan panako dan gotaring itu jenis-jenis ni panako nak pinani kan suasuanan, pinahan, tahu, jual, molo senari, hati, motor, hepeng. Terutama korupsi, nggak bahas nama anak kemain. Alai mulut tabe dengan adong koruptori natak kuraja, merasa. Adong do natak kuraja dong aku tong taring tu hepeng. Adong do aku kerja di perusahaan. Koti do tak koi mana, laho manuhur sigaret do. Jangan aduk kepeng nama manuhur sigaret. Alai dak tarorop so mar sigaret. Ibu di mana mah hepeng di perusahaan ni? Alai di pagoi mana? Naibuti mana hepeng nai, jadi erong nape memang pangalaw takuraja. Aladak taroro mana laho marisak. Molo motif manakon wain dangalani keterpaksa abe, dangalani emergensi semonak pinani. Lai sebagian dang ibe, dangadong betak kuraja nuai ngubahkan. Anggo menurut pendapat tu 99% panakon wain takuhatuban nama. Alai itu molo takwa tuban molo suku kamu masa dope uhumo dihitaan asli dihitaan molo takwa tuban membayar simamitui anggo dopak gelengau masa dope alana na juli pinahan mata utama pinahan rotak kasuasuanan utang di huta bedi sidak koni langsung nama polisi alana struktur tawa yang menetong berbeda anggo na julit tong struktur na dihitaanon ima struktur huta, orja, bius. Anggona ingon daksoni be struktur desa, ini kecamatan, nggak beda kan? Jala hakim nape daksongon raja perhubungi be, ngadong hakim tersendiri. Nah penuntut dang polisi, ngadong hasuhuton nabe. Jadi yang gonua ingon sebetulnya semolusian habatahu budaya tabarwado pangalahot tak paringot kunamanak koon. Alana dohonon hampir sudi nama panakku ini takuhatuban nama nangarok takku raja di termasuk di hitaan tumotikian nama takku raja jadi mulu dohonok tu 10% panakku ini takuhatuban nama jadi kebijakan nyukuta sina juli tarik panakku ini bagaimana membina moral yang lebih baik bui manakku mulu kondisi terdesak dalam mulu manak pedang gratis dah. Alai rabui do napuna ugasani, ala di pabuat tu mana takuraja, udah bisa menuntut di mana membayar, buat tu sungguh. Alai mulu uhumnar sungguh di garma satu luk keluarga ni ugasan nanti nak konai, itu mulu uhum. Alai budu nang membayar jadi 3 kali berek kejadian sungguh hati geleng, memang dimaafkan tu. Dak pola membayar sebagian ugasannya. Lain gunung yang ngondang aduk tu bereng do. Nah benar-benar hatuban panak koi zaman nuai. Pasoni mara ugasas yanau. Mohon maaf mulu kurang warna PP mancadangan ni baik kecuali mulu lebih cukup puno sebetulnya dulu kita dengan baik. Melatih mah oras mah. Sakamu Olo. siap detronggur. Olo. Abu amang buru Justin. Amang buru sepatu, Pak.
Halo, Amang Boru. Amang Boru Justin. Bapak udah tunggul. Anggini ba si Roganda, Parpalembang. Lanjut Bang. Lanjut. Dia udah gambarmu. Bapak Tua Lismer, Par Cikarang. Hadir. Waduh. Lebat masuk nakeng zona error jadi dang sempat ona bigi materi ini profesori. Kita singkot don patik do uhum. Atik do uhum nih. Uhum kalau ujung nama nakingan sempat ni bigi lagi error itu jaringan naking. Oh loh. Iya. Dilanjut dilanjut ya. Oke. Banyak mah abang Boru nih abang Boru Justin. Bapak udah tunggul. Halo abang Boru, bapak udah. Jadi tersingkok na Joang ya. Halo. Nakaning na sisi. Kau kirim bahat tuwe ani abang teh, abang menorosot kok aku mau perlu. Oh ya. Ya, perlu. Banyak ini abang. Jadi tersingkok na ya kita sih bukan menggugat kedudukan sisi Mangaraja ya. Halo. Nah, jadi kan nakaning dari Konanggia kan bahwa Imana dan penguasa wilayah. Tidak. Jadi isi do menabalhon Imana sebagai raja Sisingamaraja berarti sena parjolo. Ya Halo. kan? Nah, isi mana menabalhon Imana gabe raja Sisingamaraja. Karena on gabe turun temurun do. Halo. Ya kan? Apakah tiki molo namora ngabui di dokor raja di Sadahuta? Apakah alani hamoran ni sinabela na ujui do nama bain gabe Imana mendapatkan posisi Simangaraja? Halo. Balas turun temurun mai kan? Satu raja Simangaraja ke-12 di mana memimpin halak kita Batak marporang mangalo bolada. Halo. Nah, jadi buat dua ahanon proses non imana gabe raja sing raja siana parjolo mah. Halo. Molo na parjolo molo nahuboto raja na resmi raja adong wilayah na parjudo di hita Batak imagwarna raja sorry mga raja. Kita botorai sorry mga raja. Betul sorry mga raja dak sakitaon. Dak sakita anak ni Lutung, anak ni Seribu Raja. Molo sorry mga raja kan termasuk keturunan ni si Raja Luad on. Na formal na foto benar-benar adong raja atau tentu geleng dope. Jadi molo sisi mga raja na pelajari ya bang, na pelajari. Memang imana gabi raja alanya pengakuan do. Jadi memang di awal-awal sisi mga raja lau di mana tu daerah Aceh menjelajahi pengakuan-pengakuan. Lau mana tu wilayah ni Siboga, lahu menjajaki kemakuan-pengakuan. Lau mai mana muset wilayah Sumatera Barat. Jadi alani pengakuan do. Alaidak sudah mengakui hati hai. Ala berjuang doi mana tong, ala berjuang doi mana tu melawan penjajah gabe bui imana pahlawan ni memajukan tentu tak hargai matong perjuangan naik. Alai pengakuannya kau putana zului do mabay ni mana raja. Dangalani mana mengasai sudah wilayah. Jadi proses ini memang meluncur sejarah adong do bahak do proses dilalui imana laut waktu huta-huta mangido
pengakuan tuaka raja-raja di huta, raja-raja di marga. Alai pengakuan na diberikan ya ke raja-raja di hutai, dan pengakuan dalam bentuk Iya, iya. raja. Kekuasaan. Halo? Alai pengakuan dalam bentuk panutan. Ini memang itu sejarah nahujaha paringot pusi. Jadi pengakuan dalam bentuk panutan. Alai memang ada konflik. Molo tabereng musetu zaman kekristenan. Suku-suku kita, hati-hati nomensen dohopat di tanah asing sebelum sinomensen mengejarkan agama, dibantu sisi kamang raja do bang nadang. Suku-suku rata kan? Ketua anggo awalna, hati haroa kapadita san Eropa Amerika, mengajar hon kekristenan ditaan, justru ditolak akka raja-raja di hutan, termasuk sisi kamang raja. Alana memang molodung kekristenan atau mako nama sudah keajaran-ajaran neputana juli agama-agama tradisional ini. Alai holani do kelebihan nefka padita kana juli nak ditolak ke raja-raja huta, termasuk ditolak nomensen, termasuk ditolak sisi mengapa. Alai hola mula kakapadita onan non, ano kajol may na mangihuton sa belakang. Lauro na sila mangihuton na kapaditai. Jadi sebetulnya memang dan murni mau dihitabata dan memang tak cocok konsep raja dalam arti monarki. Mau kita diatur, lodohonok udah mau kita diatur dalam dan rahita memposisihon secara monarki sada halak gabi raja. Halak Batak sana Juli sudah berpikir dan sudah bertindak atas nama diri sendiri. Berani berpikir, berani bertindak atas nama diri sendiri. Harus tergantung kepada kita. Jadi sebetulnya waslina budaya kita tidak suka budaya yang berstruktur berjenjang. Karena kalau struktur berjenjang memang harus ada konsekuensi. Kalau kita tidak, kita sama semua. Sudah kita raja. Jadi kan perhata berstruktur. Yang pengakuannya huta do mabayan imana raja. Alai pengakuan nai dan gabi diserakok kutai, gabi bagian di kerajaan tau. Pengakuan tu raja dan kuasa wilayah alai person konfederasi di mana menyatukan halak Batak. Konfederasi artinya kan padok penyatu serikat alai adong mah huta-huta. Nah benar-benar punya struktur yang formal, utai matong mana mah penyatu. Jadi memang figur penyatu mana melodi konsep ni raja. Atau ni mah usaha, paling pusing. Iya, karena salingon ini pikiran do Raja Sungarajai adong Monarki. Monarki kerajaan nasongon kerajaan Sriwijaya, ya kan kerajaan Mataram. Betul. Ayaw pirang berani dian ay songoni na pighali do ikuti seminar ni Sisinga Mangaraja na dipatupan ni Yayasan Sisinga Mangaraja. Karena sila do berani amat dokson yang pikir aku hiape alai hulu dau ini manuang wilayah ni Sisinga Mangaraja. Tapi kalau songoni berarti tu hodo dak memang dak ada wilayahnya. Iya ya. Ada perpudi do baru hubegi adong kerajaan Moloso Sala, kerajaan Portiwi Moloso Sala dah mapigi au. Portiwi. Ah, memang adong di kerajaan Portiwi. Mono Portiwi atau Dia do Omas yang Sisinga Mangaraja. Adong do candi Portiwi atau dia di Tapanuli Selatan ada dong do. Adong do songon bekas-bekas kerajaan di sini. Raja Portiwi, alai hubungannya ke Sisinga Mangaraja mai. Adong do raja, dak Sisinga Mangaraja, Sriwijaya, Raja Portiwi, darong do agama hati hai abad ke-12 di. Jara dong do buktinya si warna prasasti di Portiwi do candi. Adong di Molon Waeng di Padang Lawas Utara, Kabupaten Nggona Juli di Kabupaten Tapanuli Selatan. Iya.
alai si ahai si Singamangaraja pengakuan alana tibo do ahai ilmu-ilmuna gabi gadong pengakuan siam masyarakat tiki. Anggo menurut tahu memang sada tibo napa dua hon imana memang imana berjuang dari dihargai yakka raja-raja huta untuk perjuangan dimana berjuang untuk melawan Belanda. Alai dan berjuang untuk membentuk kekristenan salah kita. Singamaraja sebetulnya pordo rohani nasida agama tradisional ini. Sampai terakhir duduk modik pe mana sokaristeni. Bahkan sangat hidup akasidomi kadong atasilum. Sangat Singamaraja hidup padok nak. Adong doang gina lebih silum di Sumatera Barat padok nada. Lain gona pasti terakhir penasida jadi Kristen. Anak Yehuda nak. Anak Yehuda nak udah. Nah, molo di Bakara, molo si Singamangaraja jangan di Banatong tapi Kristen halaki. Tetap do ima ugamu malim warna. Permalim. Jalan papinda nama itu Bakara, Soekarno do papinda ni. Anggo aslina kuburan inasida anggo aslina tong di daerah Silindungot do. Molo di Bakara pe sebenarnya adang sude holan opak do di si makam ni Raja Singamangaraja. Holan opak do te. Ido. Ai pe na pindah Soeharto. Jadi Soekarno. Ido. Na baru pe pemugarani baru holan partukoani sada baru makam ni halakina makam ni opak rajai. Holan itu adong di si. Ale saya ada juga mumpung tarangot kamu makami. Isir udah kan ingat hala isir naing halakon. Ismail Sirega. Oh, kan dia do binigi cerita ni makam ima halakon nama marangkis Mangaraja. Adong inna si bakeon nasu utu toho deh. Utu mana hubungan na orang tu Siregar? Anggo porak tu Siregar itu memang tahu deh si Ahmad tok si Jomarakir, siroh. Si John. Si memang porang itu tahu deh lain go bakken autu dak kau bote bah. Ini tong dakin opatakas tu sina perpuduan nomor dokon adong si na opatin na termasuk mai di si. Lah mulai dang pola binoto di Raja Singamangaraja na babigahod di namar porang na do tu Siregar itu. Ai ibaratna makam mo pe holat tanda na may sebenarnya. Anggo dido adong di situ tulang nena da kurasa dang adong alana molo lao pe kebetulan kan na Desember kemarin kami tongdo tu si alana si matu aku permalim do tong. Jadi saya keyakinan do tu si kan. Jadi lao kami tu si mabos si matu aku ziarah ba penorang yon ni kuncen na molo iroko disokan penjaga ni makam na ino pe bawa benar doon makam mati mana dikubur di son alaki pe dang boy mama jelas son to. Jadi songon ni baru daduna yang malam tua. Amang Lesperon. Suatu saat perlu dora ketua permali bicara di grup tau. Nah, budaya perlu do. Sebudaya datang berengot tak. Mulu permali jago do rasa. Itu pas deh. Paket tuh paket. Apa tahun ini paketian? Mulu dong dapat tamu gabe pembicara permali ba. Jago rasa. Kalau gimana aku? Asal orang kontusi persis salah ini. Bentar, ini nggak tahu. Boy marano di suku non alana kebetulan. Bisa. Damono na jonoki son naeng marga sirai do. Era uluan ni permalimi son di daerah Jakarta on. Ima kan. Molo songonau pribadi rumah dok dah, songonau cocok dosi songoni kan, molo berpikir
terbuka dong na GB nah pikir itu alana lebih asli dope halafon dari segi budaya anggo hitam pengaruhi karistik Iya. kita. Tinggal mau tanya aja. Mati dope miknai ya Bang Efran. Halo, nggak boleh babatulis mer mangalulu ya. Kupe. Iya. Alana pariba ko beson tong do peho di permalin. Nampe polisi mana? Iya. Mister. Ngajak ko iba. Ngabui noni. Tidak tersebut dia do permalini dia do bidana do tanwangon. Dia do bidani hita do karistek kita. Terus Bidani budaya Bataki menurut permalini. Budaya Batak kepada karistek. besar. Itu lebih asli do halahikan. Allah. Gue jago may binot boto ni ba. Gua aja perwakon na nasuruh mabigi. Ya intina kan nata bahas di grup kan adalah masalah-masalah Atau umum, penghutang dua buat. ya kan? Yang sedikit banyaknya ya bisa menambah pengetahuan Actor yang kita. fit to aspek profil. Nah, apalagi contohnya bahasa ngonau mah auto budi Medan, dia huboto ipati do uhum, ya kan? Akahamunana tubuhnya di bona pasogi mana botoi. Kalau sekolah ala tu di hutan be. Nah, Tu di hutan be memang dopak gelengi bang guna manakui hampir ganupari dia manakku. Biasa deh ini, biasa. Biasa dong mulu aktivitas nama anak koi kan. Lagi sambil mandi mana kok manggan. Iya. Mana tuh boleh tako jagung do mana Mana jagung mulai jagung. huta. Kadang takurajai pe nabi nereng dole wak na punasai gabi takurajai bangun yakni badak takuraja. Ni takku Apa macam tuh? Mulak ma tuaha, ay tarboto don noni kan. Mulak ma tu huta sa tugu. Ala pa jupang do marga si majuta. Di pembuana, ang berapa jupang nang ibawahyani. Gimana? Jadi buhamol songnon. Ni pangido nga misalnya mana ko mangga, ni pangido manggana. Tapi dang di leon. Dukon mula ibana ni takko haru kare. Tako. Oh, tuan mau betul yang betul. Salah na. Ala na sir do ni pangido to. Dangi leok kan. Halo. Takut do takuraja ibana, unang pulai pangido. Ini. Arong dari tata cara para dekunta. Molo mangat waktu nama meh komargar to. Narudo mangido kita aso taban marga. Misalnya Roma sada guru, misalnya guru ta marga raja gugu ni ngomong pani. Roma sada guru raja gugu berekai membuat burus lebar. Rona sida mamido aso tabaeng nga naik paruban naik dari guru ta. Oma warna mengaku artinya mengambil alih tanggung jawab orang tua. Kita mengambil alih tanggung jawab dari tujuan nasida. Lima warna mengaku. Jadi mengakui harus dasari keinginan ada orang yang meminta. Molodang rolai tai menghidupi kita. Molo kita do nama portiroha mengambil buru tak dan alai penghidupi halak. Lima warna mengai. Alai biasanya molo mengai sembayi de. Molo porhata adong manakta. Mana daya nakta, mana boy burita, lawan kita tu pantiak Tuhan, lawan kita dia, pangkat nasi dia gagah nakta, oma warna mengai. Kalau mengai, itu beda du pacaran ini, beda du para depeni, no mengaku pe, beda du para depeni. Jadi kalau nangasa di tahun na paling bahak mulai ngon, mengaku dah paling nasa di tahun, alai saya dulu mulai mengai. Mulu mangai benar-benar sudah tiada na formal juga dari anak na dibantu anggaran tu akte kelahiran macam-macam ni ngomong betul dari anak alai mulu mangaku do nama meh kemargaru ala dok na pagi pasono maru pani ruhut ni akta para dato ni
mulai juga kadang-kadang aladang ditulis di pustaka baca. Pak Indonesia nah aduh iklim na lembab tuh iklim ni negara tahun. Jadi semua dia peninggalan ni anggodang di batu memang banyak tuh. Magur tepu sesuai iklim. Anggo di gurun do tahan deh kan. Mumi semua di Mesiri tahan ala memang suasana gurun kering. Mulu kita kan lembab. Mulu di batu do soalnya dokon yang persepani. Ala di batu do Sandi Portivi do perangkas di Portivi. Gabi dong bukti. Tapi mah dong do bukti batu di sisi yang mengaraja. Tulisan di mana taring kompati do turun nanti aku dinasti dah hati-hati bang nah main. Kadang dora, alay dan di batu. Bapak aku tulis. Jadi molosong ini mereka ini. Kemana? Roma para nakot kami ngomong. Roma malah tugas nami menanggung tugas muna. Maksudnya yang bangoli. Mulu nakabo itu kan secara umum mengamai nado. Oh, mengamai. Moloi harus ceritanya. Memang ikut mulu harus juga mengamai dokon Majabui. Kalau mulu Parbino waktu buat gua mulu mengamai memang ala kita dua mana. Mulu misalnya Roma cak kota asing ala memang apalah kita dokeon naroon asal naroon mangga kita dua mana terasa benar-benar sebagai anak. Maknanya dengan bina tujuana terasa benar-benar sebagai anak. Ima mulu pangat kusyuk juga buat hari untuk mengamai. Alai mulu saupuk kita, buima tapai ini mengamai. Alai mulu Roma mereka kiriga, marpesta masjid. Nah, di buah matua rupa kan dari posisiku dan gak diama. Adong dua amani dan sida, adong dua nasol kot dalam adong dua amani dan sida naro. Takut ke posisiku sebagai pejabui. Tak pangamai. Ala adong dua amani dan sida. Alai ala jonok kita, alai dak sopu misalnya ala jonok kita, betuan no Jabarta berbeda deh. Berbeda. Jadi to. Alana kang semua pada dayu biasa kita. Bui kita nggak tabain. Paiduan disuhut, patuluhan disuhut, faktor disuhut, itu tabain dengan non terjadi tarimatu situasi ini bulan ini. Jadi bolos songonau aturan aja pengamai. Alana amanai menunggu di umum kan? Kalau alai bolu betul do kita nasida misalnya bolu ada nggak bakti Jakarta, Maruyau dari Jogja. Memang amanah dua. Alai kan guyau macam guyau lah, memang amanah dua. Alai mulu bulan na mampir di Jogja dari Jakarta. Wih, kurang pas do mau itu juga pengaman. Alai sebenarnya kan ada do hatan bentuk musik moloro sakitan ina si dapat soduk gua ngaro ina. Betul. Dia mau hubungan itu tuna mengamai. Memang asli nak mulu solu patina matua solu patina makara. Toro. Jadi kita Ayo, boleh. Mulu di Jawa di dokon mono limo mono. Mulu hita toho atau tujuh memang tujuh dang bulu pesa sorban. Alai hatanina toro mata ibuton. So dia mana toro na terjadi di hutai. Nak peso hado beon. Nyo dar si sari konot to beon. Berarti kadang meleset do teh. Memang ang mosoni ang mosona madok meleset dia matua alai tarjalu do. Mulu na tua di hutai madok tapai saur matua. Mana nak adong do faktor umur. Ayo faktor umur dohot faktor ala kesehatan. Matua. Fisik bisa jadi teh. Alana moluburu PSB, molosona dapat dah. Moluburu PSB anakna, jalan marsahotan, mulu sorbat dua. Dan ko serong anak na bawa.
Mulu berdomu hitatusi berarti kan ngaruh penyesuaiannya datai. Berarti mulu sosari honon nabi anak nai nak peso makaso tado alai umur na ngatibu karejona ketinggan. Tarjalo dotto ni ibai sorbat dua. Angusah konsep umur dohot faktor ala Kesehatan. tua. Fisik bisa jadi deh. Alana mulu buru pesude mulu sona pakak dah mulu buru pesude anakna jalangan marsohotan buru sorbat dua. Dan ko serong anak bawa. Mulu berdomu hitatusi berarti kan ngaruh penyesuaiannya datai. Berarti mulu sosari honon nabi anak nai nak peso makaso tado alai umur na ngatibu karejona ketinggan. Tarjalo dotto ni ibai sorbat dua. Angusah konsep memang dak sorbat dua. Alai mulu soi pangido hasubutonido sorbat dua. Nangatong gabi hita mekarak-karak haruna sida dan ipangido sorbat dua. Pola hita doh mekarak-karak. Mulu ipangido nasida sorbat. Om mana borak aji. Tong hula hita, tong asabuta hita. Tapi taboto do takkas so di anak nai. Dua anak nai. Alai hotan karejona ngadenggan. Mardos di roha ma sonna dokani toto hata tu. Toho pe hata tutu, toho do hata datoro nama. Tapi di APK Pure udah keluarnya itu apa banyak ya? Yang kemarin Atar melebar dua te topik tarak pula buai warna Wah, Malah buai. Santai-santai ya. Iya, korna penyo marno nang maon. Lebih tepat marno nang don. Juga di pajumpak kita rai Jakarta do ijo jana marnang nonang ngapa dua do dia ni. ang urusan saha. Lubi sa Gucci. Pakai dua do pakai saksa. No itu tuh. Ini dah. Itu lah. Asa order pun kamu beli ni bereng nih. Baik dah. Itu tabu ni teknologi on. Ini dah. Si moloboy ba pangido ma tu hita moloboy dah. Tujuan narion banyon kabay mau pungonon Sregar family ate Negara Family. Sregar family Itu. jadi asa boy hita hipu sude si opa amai Allah jadi sok babatua conterkan ba boy masuk ke son ya kan Allah mau ngasih lalipin do mau lepas juhu iya ya mungkin syukur di babatua conter ya kan karena itu sih gitu sudah torok sokan Ada undang. Apa buah profesor ini ya ngambar cerita. Masuk tengah roh di babatua dah. Ada undang. Justru saudara tapi binoto kan sampai nilacak gimana apa di Slemat dok. Man. Bisa welcome tu sudah. Manggumu itu webinar naruh bahas ini marah ya. Iya. Lagi maju soal dia do taringot tu malinu semangat tu sih kita. Padahal kita ada. Tona bahas suku-suku mau pembicaraan tidak. bermain itu. Perni betulis mermon. Itu. Ada betulis itu. Usaha hon. Allah. Pemuloboy tabay ma sa bulan ate asaw nang paconok ko ate. Allah. Saya sebut. Karena ikut sa bulan matong. Saya pikir Manang minggu pertengahan ate. Wah. Minggu pertengahan. Allah. Ya kan? Minggu ketiga Mei setiap Sabtu. Halo Bapak udah Ngabui bira teh nggak setengah 10. ya udah Bapak udah bisa Ron. Halo Bapak udah bisa. Halo Bapak udah. Halo Horas lo. Horas puasa. Aduh. Puasa di origin akan gambar na. Upay mahal doham nakke. Aduh. Horas tadi madingi irtod di moto gu Horas madihita sendiri sinegar ciargian na marah-maranggi. Saya Tuhan teman-teman gu hita
Amin. Aduh. Ale sudah doa di tahun itu kan biasa bertugas juga. Lihat Tuhan nih sebagai pelayan. Bapak boleh di hari sekarang malam itu penasaran sama bukan pertandingan dia pegang anak juga maniakan udah baik fotoin nggak itu terlihat mau nak tandingan berpikir ale malah dia mah di ketua nak tandingan terutama dia Jogja nak tandingan ada nak pasahatong kemudian rutnya adat mulai sa hari madua sahur madua ahniama ini nak kaningan kenapa lakukan be hubo nak kaningan ala na situ pul na ipudi na hubigi nak kaningan di akhir-akhir rate jadi terlepas tahu marah membuka ahi penaking bukai sangat buka di laptop alai dah sangat yang menyimpulkan mama nggak terlepas ke memorion yang boleh kata tiga kalau dijahit terbinot ni foto maksudna binoto kesimpulan na jubiara na kontak foto be lain itu menit nama buka ada seperti silikan nama ini nggak lebih jauh memfoto kan nama ini kan ale malah deh makai bagi bantu pertandingan buat kerutnya nama main bukan akan asing memang belum di Jakarta budong doh bereng perubahan ini nak penong tetap dia keadaan siap dengan masuk kita alai mengidau butan ame ido nak pemamana adong anak konna na soto do pena budono duduk konon saur madua alai alani madua ya anak konna budang dusong muni kejadian na ido tapi ada bolo taklak domba mana dia dati dang bodo honon na saur madua adong do pisari honon na pe nang dengga kerijonia nak konon pe berbuat do orang tua selilik so makasoho tad do pe bana dak sohot do pe rumah tangga na ini nanya tusan alai bayi do harua dati baik harua fleksibel di Jakarta lebih menyatukan termasuk bola tamu atau bola kan juga kan kan ada tekan bola juga kan itu nah kamera hamba mana nama ngudang badi-badi yang nakon alai nak soho yang maksudnya di nama ngudang na sosoho netong di bay tapi ada iban ada alai itu kemajuan ada Oma gudang perubahan ini di mana sampai nak tahu untuk dia sebutkan jadi memang perlu do nak foto naik perlu nasi lursonon manang tehitum masonon naik mengalir dia mai mengalir berarti cime juga tertoni namanya ale memang perlu dibahas ulah 10 tahun udah ngehabisi ale person kita nomor siaga rumah tangga deh satu nomor 2 kita kadang pernah tamat setong lala marsya aja lala marsya haru dosen ini lala nak itu marsya aja ri itu perlu masih itu naik dosen kan bahasa mata binami sekeluarga Oktober Deportivo khususnya. Tak matu kita salutnya Tuhan tamana matu sakit. Memang komandan kalau terlepas pertandingan komandan. Ini masa salam cihol untuk kita salutna khususnya kita marah-marah nggih. Melatih godong wanita salutna. Gimana butuh tidak nak lima. Udah melatih udah. Jadi naboy dah. Ada berang. Bapak udah? Ngator. Halo udah? Halo. Bapak nice. Sudah bisa roh? Bisa jo. Udah, buka jo. Kamera mi. Itu kan. Asa
foto kita. Oh, Marfoto aja lo, Marfoto. Baik. Isi nama moto. Kamu nama, ayaw so foto mah mencari on. Betul Ismer. Pere bisa tahu betul ya. Dan tumago nyo na langsung sin laptop po. Boy, share screen boy. Sarupa di. Asya ni mah. Ini supaya bisa dapat semua. Ini udah di mute ya Pak. Ini nggak sih? Dengar suara kita. Nggak boy. Jadi mandok malade mau tu kita salutna atas kerelaan waktu dok tikina. Boy kita pajupang di webinar on sebagai dalan lau menggali informasi dot nama sihol. Mudah-mudahan mak di webinar berikutnya songona tahatena kaning Bapak Tua Dismar Baboy mengalului narasumber yang memahami tentang parmalim. Nauli nih. Alana alpe seluruh aku mulu adong tong kita seregar na parmalim, ya kan? Konteksnya kan konteks budaya loh kan, dan mandokon asing kepercayaanmu asing do kepercayaanku kan itu kan. Esok itu na di grup WA kan amdo na silom, arang na Katolik, arang na Protestan. Jadi mulu adong do kita sekian na parmalim ya. Diajak aja bapak tua adik boha ya kan. Jadi modal selinai modal mau nate mai batu kita salut nate. Toras Pak.